Yn rhan o'r fargen ddinesig, bydd 10 o awdurdodau lleol De-ddwyrain Cymru yn cydweithio â Llywodraeth Cymru a Llywodraeth y Deyrnas Unedig i fuddsoddi 1.2 biliwn o bunnoedd yn ein rhanbarth. Nod y fargen ddinesig yw manteisio ar weithgareddwch economaidd sy'n digwydd yn barod yng nghanol ein rhanbarth ac yn ei gyffiniau, y brif ddinas, ac i ledaenu'r ffyniant ar draws De-ddwyrain Cymru, o Fynwy i Faes Deg a'r Bari i'r Fenni. Bwriad y buddsoddiad gwerth 1.2 biliwn o bunnoedd yw gwella trafnidiaeth, ei gwneud hi'n haws i bobl fanteisio ar gyfleoedd gwaith, cyflogaeth a sgiliau, denu busnesau newydd i'r rhanbarth gan greu rhagor o swyddi a chyfleoedd prentisiaeth, cysylltedd digidol, gofalu bod gan ein rhanbarth gysylltiadau da, adfywio a chynllunio, gweithio gyda'n gilydd i ail-ddatblygu ein rhanbarth ac i ddenu buddsoddiad mewnol. Trwy gydweithio, mae'r fargen ddinesig yn cynnig cyfle unigryw i drawsnewid economi De Cymru ar gyfer ein dyfodol. Ewch i wefan Bargen Ddinesig Prif Ddinas Rhanbarth Caerdydd a dilyn ni ar Twitter @CCR City Deal am rhagor o wybodaeth.